Nii, mäng lõppes küll kaotusega 0-3, aga eriti just esimeses ja teises keimis olid keimi alguses väga tublid. Mis ülesandega, mis mänguplaaniga treener neid väljakule saatis? Pidime võitlema iga punkti eest ja on mõeldas parima, et mingit imetrikke me sinna tegema ei läinud, lihtsalt pidime enda taseme välja mängima. Aga mis juhtus nendel hetkedel, kui mõlema esimese keimi kuskil keskpaigas, kui oli viik, siis tuli selline väike vahe sisse ja türklased võtsid oma? No teises keimis nad lõid mitu ässa ja sealt vaheks kärisema, aga esimeses keimis lihtsalt võib-olla natukene jääme ise liiga uinuma, et vaatasime, et natuke juhime ja siis ei pingutanud võib-olla nii palju. Mida me enne homset mängu või mis me tänasest mängust homseks mänguks nagu õpetliku kaasa võtame? Kaitses peame natuke paremini pingutama ja sellised nipmed näpet, et jalgratast tööga ei leiuta, aga katsume lihtsalt rohkem natuke pingutada. Aitäh ja olge homme tublid! Aitäh!